Carna agus Cumann Rosmuc. Bíonn Liam ó caint ar a radio. Is lá mór a seo idir Liam. Tá Carna agus Cumann Rosmuc a gimmert. Tá san ishe. Tá sé am idir Liam. Thosan toran agus a tachran. Tá an líróid é Carna ach scuaban Cumann Rosmuc lobui idir Liam. Stopan Carna Cumann Rosmuc agus glánan Carna amachai. Agus inis. Fan cool gan stró. Tá cool é Carna agus ní tada é Cumann Rosmuc fós idir Liam a radio. Sas inis gona fid idir Liam a radio. Tá Carna agus Cumann Rosmuc é gimmert go ma inniu idir Liam a radio. Tá sé ríist. Tá sé am idir sé. Thosan toran agus thosan tachran a ríist. Scuaban Rosmuc loban líróid idir Liam a radio. Lásan tinne faoin nimmert. Stopan Carniad ach clisian hic lúc lán tosaí mór Carna. Cool an sin é Cumann Rosmuc. Agus an sin scór eile. Cool eile ríist é Cumann Rosmuc. Titan na fid as Carna. Tá an bua é Cumann Rosmuc idir Liam an radio.